Awe nos tin e di tres apertura di nos branch, pero awor aki si den otro forma, full cambio, nos a haci full un cambio, remodela e lugar, pa nos ta kere cu esaki ta un mas miho sistema con nos por traha den djele. Dus cu nos por haci mas proyectonan den, dus den un dia, dus tres proyecto den otro. Awor kiko tabata e desafionan ku a pone ku boso mester a sera e lugá mirando ku boso a hasi un apertura atrobe? Sí, nos mester a kibra murayanan, nos mester a traha riba e dak, e tabata lèk, nos tabatin problema ku ya hopi mas kos ku ya nos no por a keda traha aki den, e no tabata safe i tambe despues ku fèrfmento nos no por a keda traha aki den. Kuantu tempu e lugá a dura promé ku boso a habri bèk? Mi ta kere ku dos luna nos no a traha aki den nan. Nos tabata traha nos kumindanan na YMCA. Anto bin e food kitchen si a keda parti su kumindanan. E otro kosnan si a stòp. Awor, kiko awor ki na momento ku boso a habri esaki bèk boso por ofresé na e komunidat di San Nicolas i na e diferente personanan? Ja, eigenlijk nos kier ta, e bedoeling ta ku nos kushina ta hopi mas up to date awor aki. E no tabata up to date, bo sa komo nos kier traha. Dus nos ta parti sinkuenta kuminda kaba tur djaluna, djaranson ku djabierna. I nos ta riparando ku ta biniendo hopi mas hende eigenlijk. Dus Nos ta bai registrá, anto nos ta bai wak ku ken mas nos ta bai sigui i si nos mester update pa 60 kuminda, nos no sa. Esei nos tin ku bai wak awor aki i tambe nos thrift shop a bira mas grandi i e bedoeling ta ku e ta bai habri tur dia den siman. Dus djaluna, djaranson ku djabièrnè e ta habri di nuebe pa un i tur djamars ku djaweps e ta habri di diesunor pa tres or. Minerva tòg bo ta sinti e sosten di komunidat ke ta bai tei pariba di brùg ku ta trese material pa boso òf bo ta sinti ke esaki tòg a kai un poko? No, no, nos ta hopi kontento ku awoki mas ku tres aña ku nos ta bezig kinanan ku hopi hende ta yegando kinan pa donashon, duna nos donashon di paña, muebles chikito, bo sa konan di konan chikito di kas, pasobra nos no tin e space pa kosnan grandi, pero di bèrdat nan ta yegando kinanan si e komunidat di San Nicolas i pariba di brug hopi. Kiko tòg bo ta sinti ta e ayudo mas grandi ku hopi biahenan na momento nan yega na aki na boso branch ta pidi? Tòg e ta e sociale hulp, laga bisa comestibels, hygiene, bo sa tur e kone tòg.